Ashton at Gossett. Gossett, gŵr ifanc sydd wedi mynd o'r bala. Arsan yn croesi. O camgymeriad yn y cwr Cosby ar ergyd gyntaf am gol. Yn dod oddi ar Dean Rittenberg. Ceri Morgan. Morgan ar Harling a Cummins yn cynnig I hunan yn safle'r cefnwr. Yna bedwar yn disgwyl am y croesiad. Mae Cummins yn rhedeg mewn i'r cwr Cosby. Cummins yn mynd I hunan I thynnu ddi nôl. A chydig dros y bar gan Declan Carroll. Rhediad penderfynol mewn i'r cwr Cosby. Ni thynnu ddi nôl yn gelfydd. Ac ergyd trw'r dde Declan Carroll. A chydig dros y bar. Bel yn cael ei chlirio, ond yn syth at Davies. Hir gan Cartwright. Idzi yn aros ar ei linell. Kenny mewn i'r cwr Cosby. Kenny'n ergydio! Arbediad rhyfeddol gan Lee Idzi. Y bel hir o'r cefn gan Cartwright yn rhyddhau Kenny. Ergyd Kenny'n cael ei harbed yn wych gan Lee Idzi. Kershaw ar ei drod dde, ni chrimani ddim mewn. Idzi, oedd hi'n taro'r bar, mae'r bel yn rydd! Ac mae mewn gan Nathan Pete. Pete sy'n sgorio I roi'r Derwyddon ar y blaen. A Pete yn codi fel eog I rwydo. Caerfyrddin dim, y Derwyddon 1. 20 munud yn weddill. Cummins. Vincent oedd y gosa. Ashton oedd yn clirio. Davies nôl at Cummins. Caerfyrddin cael ail gyfle. Vincent yn dod amdani. Pete yn awdurdodol yn clirio. Ceri Morgan at Greg Walters. Walters yn croesi. Liam Thomas yn taro'r bar. Sermon ar ei drod dde. O, dyna oedd y cyfle. Y croesiad yn berffaith gan Greg Walters at dalcen Liam Thomas. Ond tro hwn, y prif sgoriwr yn taro'r bar. Hyw llongyfarchiadau mawr I chi, trydydd buddigoliaeth y tymor hwn dros Gaerfyrddin ac un pwysig iawn hefyd o ran yr uwch gynghrair. Yndi ta, ti'n meddwl ni'n well nhw hanner cyntaf, ail hanner, ddim byd rhwng y ddau dîm I dweud gwir, ond oedd o'n bwysig tro cyntaf yn ennill ddau gêm I dilyn mewn y gynraedd yma, blwyddyn yma, so hapus iawn. Neil, a disappointing afternoon for Carmarthen today, and it just seems to me that Cefn Druids are your bogey team. At the moment, yeah, obviously they've taken 9 points off this season, which is quite disappointing. In terms of today, I thought it was quite an open game. The tempo was high, first 20-30, and there was very little between the two teams. So you know it was a set piece that obviously decided the game. Danny, llongyfarchiadau, 3 phwynt pwysig iawn i'r Derwyddon heddi sy'n codi chi uwch ben Caerfyrddin yn uwch Gynghrair Cymru. Yndi, yn union gem pwysig iawn. Oeddwn ni'n gwybod ni'n dod lawr I fama, ni'n gem galed. Dim ond ni'n chwarae dda iawn y hanner cyntaf, a oeddwn ni'n anlwcus allai beidio dod I fewn ail hanner ar y blaen, ond dwi'n falch nath ni gael y 3 pwynt. A cyfle I ennill 2 gêm o'r bron efallai yn gwynebu Llandudno wrthos nesa? Ond tam y gêm anferth, maen nhw wedi ennill eto heddiw, siw braidd nhw eisiau ni colli I wneud o'n dyn, ond dyma'n los ni'n ennill wythnos nesa, fyddwn nhw'n gormod y pwyntiau iddyn nhw, ond mae gynnu tîm andros o dda am yna. Dylen nhw ddim bod lle maen nhw, ond maen nhw yna. Ac yn diwedd wnaeth y Gymraeg dweud bod lle mae bawb wedi heiddi gorffen.